Polusi udara itu apa sih? Polusi udara adalah suatu kondisi di mana kualitas udara menjadi rusak dan terkontaminasi oleh zat-zat, baik yang tidak berbahaya maupun yang membahayakan kesehatan tubuh manusia. Menurut WHO, 7 juta orang meninggal disebabkan oleh polusi udara. Apa sih yang menyebabkan polusi udara? Penyebabnya adalah asap kendaraan, asap pabrik, kebakaran, asap gunung berapi, kebakaran hutan, asap rokok, bahkan sampah yang menumpuk pun bisa menjadi penyebab polusi udara. Apa dampaknya? Dampaknya adalah mengganggu pernafasan, mengganggu kesehatan kulit, mengganggu kesehatan mata, dampak buruk bagi tanaman, pemanasan global. Lalu, bagaimana cara kita mencegah polusi udara? Kita bisa mencegahnya dengan cara tidak menebang pohon sembarangan, tidak merokok di tempat umum, naiklah transportasi umum, mulai hidup sehat dengan menggunakan sepeda. Mari perbaiki kualitas udara kita. Hal sekecil apapun bisa berdampak besar jika kita lakukan bersama.